may pagpanakil ka, honey. Sa bali manan apang madayaw, tinakunod mo. Wan, honey. Ngamne, narabyan tayon nga agawid. Isa nagpakadak adagos ka ni amigo. Gob! Apo! Igam kan bilay. Kaya't nati makikompetensya. Saan mo't ngagpada ti hotel kan kondominium? Karbangan ti sino man akayat natag negosyo. Basta surutan dalakit di, dahil ti paglintigan akayat ko may patungpal. Kanayon la dahil dati bagbagan. Ngam tinak malapdan tikat ko nga ramidan. Mabit lang. Sige, amigo. Halo, Chato? Kasta ka di? Sige. Pastra kami da. Amigo, ni General Villarabas ka no? Oh. Agra na kami gayam masanga ilim. Naimpaglakit din tanasapa tayo dimteng diti pakapatakteran ti hotel. Sigurado traffic inton madam na magapot ka ado tilugan. Diyak kayat ti paur-uray, Chato. Isa sinapa tayo ti imay iti awis ni General Villarabas at tumabono iti groundbreaking ti hotel. Uray, tanakagatangan ni Ingrid ti barong alugan na. Dumanon to kanunatan. Kadan sagay sa adumteng. Kasla awan pa ni General Villarabas. Gob, madam. Nakasaganan na iti heavy equipment ang mausar iti panagkalida. Andan dita ti bakho ka na green. Naunag sa ti pundasyon ti mapatakder a hotel. Malagip ko lang aro dagiti equipment ang mausar ko maiti black sand mining iti Alibago. Unngag peso. Nga masapul na kita a heavy equipment. Naskan na naunag ti foundation. Tapno nalagda ti mapatakder a hotel. Madam, nalagip yung matisan anatuloy a black sand mining. Juan, taga po iti black sand mining. Ado ti saan anasayang at anapasama. Pinipate mo na ti apanag. Saan pa ikit din na malaglagip ni General Villarabas na ita? Nataymutan ni Mr. Choi. Ni, adan dimtang alugan. Ni Mr. Sorunda titimsag. Ag may sansamat. Saan na akadwa ti General? Sino man ang tinakasapsapa ngay mawag ken karod? Kanayong dakit din na busy ti cellphone mo. Ni Mr. Sorunda. Nadanon ka no da Migador ken Virginia. Napayasan ka pa anak adigos? Talaga apilitan na kasumurot ken ka iti groundbreaking ti patakderan a hotel da sigud as senador. Napatag ti kadam. Kasugpundak dagiti nga agasawa iti negosyo da may papan iti dadya hotel. Nakadado lang aro din ti negosyo. Naimbag no masamsangom pa'y amin da kita. Makisugpunak lang iti punan. Ada sa bali amang imaton. Nya ka na yaman da. Kas kalaubing asugsugnak. Anya sugsugnak? Ay, nagunaglakit din day tangay lokano. Naimbag ko mano, pudno nga amunak nga ay aywen. Day pamatla kwartam ti amom apang lailom kanya. Nagadulakid din. Agtignekan. Masurunak palawang kan. May nakantulatan sublin ni Kaspa. Mapanak man langan. Sige. Damagin na tumatlaan ni Mrs. Villarabas. Mumutlagayam. Nagadupay lasaw. Ay, anya lakid din agpaiso ni Amanda.
Tiyato, madanon na kayo gayaman dito, ya. Nabayag kayo ka din, kadagog. Tanda ni may isang oras min yung ura iti panagrog iti groundbreaking. Awan mo't langan da general. Kunti asawa na. Ureal daw to na dumtang dagiti ururayin nyo. Nung maipapasyo pa iti agsarita kini Gaspar, Tiyato. Idong, ni Madam Amanda, agpay-payapay. Ada sinsinyas na. No di mun tupay lang amin inalang amin ti payong iti unag. Bigbigat pa yan. Pudutan na ni Madam. Sugli ako ni Tiandagob. Nagturuan nga tan ni Rodor. Amangan mo't kidino na ilaok dalaan kadagiti tao. Kablawang kayo ti dayto ay groundbreaking ti hotel. Venture tayo, General. Naragsaka kumatamang kablaan ka na kayo. Good luck iti na ito'y umuna negosyo dito sa Santa Barbara, General. Thank you, amigo. Agyaman ak matitikad dam. Pinadgak ti awis ni General, amigo. Kablaawan ka, met? Nagsugpuran niyo mo't na ito'y ang hotel. Mumakbak ng kalata. Oray, si kamat ti kabiligan dito sa Santa Barbara, amigo. Agdinamagan ti kinamaingal mo, kas gobernador. Kasla ka mo't artista asinarabo na iti empleyado dito i Capitolio, Virginia. Nabara, ti panakin na brasa na ka. Gob, manmano nga na makita da dito Kapitolyo ni Madam. Gaputa nagdiretso tayo dito Kapitolyo, kalpasan ti groundbreaking ti hotel. Simursurot akmatan kada kayo. Madam, panahon kayo pa nga rod kinigob dito opisina na. Baga andak tulatan o mapantayon. Okay, Chato, agyaman akmanan. Ngam di nagpakadanagan, tadamat bukod ko a driver. Oh, ano di mo ko naman eh. Itay lang anaamok anak kisosyo gayam ni Rodrigo Galbante ken ni General Villarabas iti hotel. Kabaalan damat nga agasawa nga ipuunan ti hotel. Tag din tinamaga bilyonaryo ani kosyante dagi nga agasawa. Ngam kasapulan da siguro ti kadua dito Santa Barbara. Nga iso ni amigo Rodrigo. Mabali na po ti ko namani. Amang ano ni Rod tet adanto nga agaywan iti hotel. Ta saan mat nga agtali na dagiti agasawa ditoy. Ay! Anya kamatan Gaspar? Kasla ka na yun nga adda kamakamam nagmaneho ka? Aginayad ka mamat, iti pa nagmanehom. Gaspar, Boss. pag gusto man lang ni Amanda, tapno sumardengin na sumana. Kasano? Nakadawdawa nga gibadak iti silinyador. Di na pa'y minoran oray kurbada. Oh, mayat ka rin dito, Madam. Nakalamlamis dito yung nagtilugan. Ngam, kasla alusi isan. Noon niya pailangan ngamin pisimursurutan ta kada General Villarabas kalpasan ti groundbreak. Sigagid di met. Dengdenggam ti nagsasaritaan da. Agsapsapol da iti katangan da, pagpatakdiran da iti mall. Kahit na kano patagpatakdar iti faktorya. Tasurwan da kano dagiti manalon ng agnegosyo. Adula amin. Kasano ko mga agnegosyo dagiti manalon? Naglakamot ti balor ti irik ita. Isu nga ro, damasapol da. Ti masursurwan ng agnegosyo. Tsaka mukan ka. Ti amok iti negosyante. Aggang ganansya latta. Imbes a bumaba ti presyo, ngumato latta. Adam amok ang negosyante, Rod. Kanayon nga ibagbaga na kadagiti nakurapay nga empleyado na nga agabrut pay. Awan pating gana pa nagabrot na, Madam. Nang nagmumati imbaga ni Gaspar.
Agyamanakin ka. Takinanunungam ti imbagak, Gaspar. Agkadwata magkayam. May sakamat, Gaspar. Arunam ti panagsyudot niya, Amanda. Dahil ta panagmanihom, ta si Kaswam. Idong, ano ka dito si Sumam? Iraman nakmet, ano ti pakaragsakam? Makakatawak nga rod kini Madam Amanda. Naglaka masimron. Awan pulos ti aanusan na. Wala nga ro, Idong. Kaslasan na kadutdutan ni Mrs. Villarabas. Nagsaw ngamin, pasig ang negosyo ti pan nakasabong ti dila na. Naidaytan ako ng panakasabong ti dila ng Gaspar. Ni Madam ngamin, dagiti kapritso na la tinapatagkin ko na. Tunggal agunay, kwarta. No sa anak pa arimwara ng sarungkar kadagiti agsabsabungan amasetas ko. Diyak kumapay nadlaw adimtang kan, Chato. Mo nagkakape-kapay. Sige, ma'am. Ay, ungayam. Masan nyo na ito. Banner headline kan parupa pa ito apadamag. Mabit man lang. At dakmat dita. Ti groundbreaking ti hotel iti Kalman. Na ipadamag adagos iti pagiwarnak. Basahan nyo dito pa ulo ti padamag, madam. May sa hotel, tinapatakder iti Santa Barbara. Babaan ti bilyonaryo negosyante kung sigod asenador ko na dito na. Agdinamag ti kinabak ng dagiti nga agasawa negosyante. Kasla di Diyosen pa yan dagiti tao. Saan lagaya maparupa apadamag iti pagiwarnak ti groundbreaking iti Kalman? Ang dapat na ito iti business section. Kat ti editorial ti may sa analatak a kolumnista. Nabasa yon, Gob? Nadakamat na dita ang may sa ni General Villarabas kadagiti nagkalikagom iti operasyon ti Black Sand Mining. Nairaman pa itinagan da Mr. Choi kan Mr. Cheng. Naturad na iti a kolumnista. Tan nakita ti kun ko na makulom na. Tumangtangkan ti guro ko. Tanda na giti kakasti a kolumnista nga agraam iti krosadak. Apan nakasalaknib ti nakaparsuaan. Boss, naimbag man ta sa ngayon raman dati a kolumnista tinagan nyo iti panagoperasyon ko mati Black Sand Mining. Ang mumot gayam ti agbasa iti pagiwarnak. Nasulat nga ro dagiti matak iti paulo dati apadamag. Sa itay ukagak. Nabasakit din dati a kolum. Boss, saan kayo mo na matimtimag? Ni Gaspar ti makad-ado asumanao. Agin lalaing dayta kolumnista. Awagak man nilyon, tabiruken na, tapno patay na. Anya ti kunam, boss? Nabayagan kat ngawan ti pinatay da akamang ti media. Kadagiti sumarunong aldaw. Dayta kolumnista ti sumaruno. A banner wino headline iti pagiwarna. Anya ti kunam liyon? Isumad lagaya manatured. Black Bilter ken sharpshooter. Sige, bayam latan.
No anyala ditan ti papampanurot ko a pagpupungtutan. Kung gayam sa nanatuloy ti shipment, nadamag na ti panangingat ni Gobernador San Diego iti pan nakabantay dagiti pantalan dito Santa Barbara. Katagsaksak ba'y dalang? Wan, planwag pa yan ang pagdi amin, tapno sigurado abaligit operasyon. Sige, Leon. Bye. Sino man ang kinasasalita may tisalpon mo, Rod? Ni Leon dayay. Leon? Huh? Aging gayta. Aglamlamang sapay lang. Itinaminsan na napan kami nagpipiknik kadagiti amigak ija binwangan. Nalabsan mi dagiti nabatbati pa nga imported alugan. Sayang madagijay. Naingatunay ni Adora mangipatong pali tilintag. San nga mo ti makikadwa? Amangan no kayat mo amakadanon ken kwa na day nga imbagam, Rod. Saritaan ta ito nga kasawa. Sa saritaan kitin ti amigok ag gobernador. Ibagam kitin. Nakaiayat ka, Rod. Sige, sige. Panawan ka man langan. San ko nang ito talagpay? Awan mo't kayam tinapatig na ibaga na kanya. Makadlawa. Tunggalada kasaritak. Umasidag ayak mapuputan. Sinalpak. Anya ti kunam, Mr. Saronda. Panagminas iti kabambandayan? Ang mga nusan ngumanugot ni San Diego. No di na pa'y pinalubusan ni General iti panagoperasyon ti Black Sun Mining. Natuso mo ti panagpampanono diya. Agminas kayo lata oray awan ti pamalubos ni Gob? Kasta, makaammo kayo no anya ti aramidin nyo. Bye. Nakasaraksan ni Ador iti kapada na anatangken ti sangina. Narabyan kami agpaison, honey. Sumsumra kami kanityato dito siyudad. Nagawid kami ni Congressman. Tanagresis na kanon ni Kongreso. Ado proyekto tinagsasaritaan mi? Nagrabi kayo ka din? Wan, honey. Okay. Sige nga, Rodan. Ibagam kinityato nga ganan na diti panagmaneho na. Sige. Bye. Ay na, madanagan sa ni Madam Gob. Asidag tayo matkit din. Daytan naranyag ang masungad ta ti mapatpatak der hotel. Adan sa palagtrabaho kat alas 7 ni Trabi. Unang paiso. Uri rabi, agtrabaho da? Igam Ken Vilay. Narabyan kami ngagpaiso, nani. Sumsumrek kami kanityato dito siya. Nagawid kami ni Congressman na nagreses na kanon iji Kongreso. Ado a proyekto tinagsasaritaan mi. Nang rabi kayo ka din? Wen, honey. Sige nga, Rodan. Ibagam kinityato nga ganan na diti panagmaneho na. Wen? Sige, bye. Gob, madanagan sa ni Madam. Asidig tayo matkid din na. Dayta, naranyagan ti masungad tayo mapatpatak der hotel. Adan sa palagtrabaho kat alas 7 ni Trabi. Unang paiso. Uri rabi, agtrabaho da?
Amangan no aldaw kan rabi ngagtrabaho da. Tapno nadardara sa Malpasti Hotel. Nang rona no paset ti kontrata no kaano a Malpasti Hotel. Nga madama pa ilang ti pan nakakaliti foundation ko. Sa aldaw kan rabiin ngagtrabaho da? Naunag ngamin ti pundasyon. Tapno nalagda ti mapatakder a hotel. No sanak ngagbindot 9-story ti mapatakder. Nagngaton ko. Trapikan. Naibaglakid din tanaranyag ti silaw iti igi ti kalsada. Diyan, ada pa'y sinig sa mga ibalbalaag nga adama-dama ang matrab-trabaho iti dito abanda. Itay kumapaya nakasangpat kami, ani. Ngam itay makabatog kami iti mapatpatakder a hotel. Traffic matan. Traffic daytan aging ga iti pusag ti syudad. Adoon na yung tagdaldalya sa talugan. Ora iti rabiihan Panahon siguro nga damaarami da bypass road. Tapno mapalukayan ti trapiko. Dayta siguro ti pamuspusan tapno saan unay at traffic. Barang na dapay pangalanin ti budget. Madamang aminan ti panakakutkot ti karayan kan panakapalagda ti dike. Hani, amano na banog ka nagmalmalam ang nagtrabaho? Orasan na pa naginanata. Oras siya ka, nabanugak mat. Rabi lang arudan, boss. Madama pala ti panag-checkpoint na kiti polis. Huwan nga ro, Dagoy. Makamuda. Mga alak lang itinapinda sa kundaway. Kat checkpoint abang bantayan dagiti soldado. Daing ingat manan, boss. Kasla ala tayonan pati soldado ang nagbantay. Amang laringat na makalusot ng iti truck ngagkarga iti troso. No awan ko mati na ipaanod at troso, ididimakal ti karayan. Saan kumapay anamuan ni Gob nga danalimod ang napasamak a panagtroso, boss? Natarantad duwan da nga ro tinagdesisyon. Nga may tatasyak tagplano. Uray sa nga batalyon na soldado. Sanda amalapdan ti kahit kung aramidan. Uri, ada baro nalugan mo? Agkalugan talata, Ingrid. Aglalo ta adayo ijay binwangan a papanantamanen, Virginia. Diyak pa'y napadasan ti nagbiyahe iti adayo. Saan mat kiti nga adayo unay? Nung nalaing kang agmaneho. Nasurok lang amay sa oras. Saan ka di nga iti barangay ti binwangan ti papanantayo ita? Asidag iti dalan nga agturong iti may sakadag iti ili a minority town. Aman, may santong aldaw. Makadanon tanto ijay. Ngam, kaya't ko akaduatan ni gobernador. Day tatiag din dinamag, Rod. Aldaw ken rabii ti panagkalida iti pundasyon ti mapatakder a hotel. Tanya ko ba ti pagproblema ami ti dayta? Amangan mat no, at takal kalyenda abalitok. Anya? Anya ka kadi Amanda? No anya man nasayang gusang di batbadyam ako na. Saan ka di? Apa nagtrabaho da iti rabii? Kasta manan, edi patakderan dati may sa apatakder ako kuha ti gobyerno. Kadto na rabii iti pa nagtrabaho da. Tapno awan ka no ti makakita, iti makali da abalitok. Makauma ka iti daytang ibagbaga Amanda. Adula amin napatpatyam. Ay dapat ngagpasunitan lumi ko ni inong boss. Pasaray lumabas kami ngamin ijay itirabi. Dandanin alas 12 itirabi.
Dapat lang kalkali. Makakatawak man iti data ako na. Dahil bakho ti agkot-kot. Uri sa talo abak ko dayay kahit. Gaputan na lawa ti patakderen da hotel. Masapol akarintaran dati agtrabaho. Di ba siguro simenteryo na dyan, di panawan ng iti hapon, boss. Nanyala ti patpatsip amang mangag mo. Ang mga numabutong kay ti alalyan niya. Anya? Ang mga nagbinara kay manan. Sana dahi ti pagpinapilitan nyo. Agsagana kay kiti. Idong. Agoy. Apay, boss. Kanya ti saganaan may. Awan matan ti amumi akabusuryo. Agpadan anatay na Mr. Tanchangko kan Mr. Choi. Ni Gobernador Santiago langan. Oh, kabala mapatayan? Ha? Nawayamat na makastrek tayo ti Kapitulyo. Di mulaan tayo ito ni Tibumba. Agpampanunot ka di agoy. Ha? Awan dumam kini Gaspar. Naardam iti arak ti utak yo. Namnamaam ka di maisrek mo ti Bombay ti Kapitolyo. Aday ta, agungatan ni boss. Unandak pain ako nak. Iti sana mabayag. Adda dumteng shipment. May gaddan magtan ti panagtroso. Dahil ta tinagtulagan man kini Ingrid. Idi pa lang nga plano. Takayat ko timapan iti may sa kadagiti minority town nga asilig ija Alibago kan Binwangan. Ngam kunak akayat ko akadwada ka. Nabayagan na jak nakapan ijay. Napapintas kumatket din ti kalsada ng agturong ijay. Ket daydaywanan na iti turista. Kaya't ko nga agpasyar iti kunkunada ang nabiyag nga ubog kan iti waterfalls akas iti Aday Maria Cristina. Noon saan kayo amakuyog? Mabalin ang natyato ti mangkuyog kada kayo. Ipayam ko maiti oras ang mapangkaijay. Maragsakan lakit di dagiti tawa ang makakita ken ka. O sige. Tapno sigurado ang makaumayak. Inton Sabado ti papantayo. Nagsaya atin no kasta, madam. Nabayag paiso na saan kami anak kapan kanigo bijaya. Napanugot ko ni Ador a sumurot kada tayo kin Ingrid. Kahit ko akadwa mi mismo amang kita iti mabalin ama itulong mi kadagiti tao ichay. Kaya't naasawon, madam. Agsubli kayong tupay ken Madam Ingrid. Kaduan na nga napanglaw dagiti tao ang nagdijay. Amok nga asidag ni Ador, kadagiti agnad ijay. Adon dagiti proyekto na tapno maya sidag da iti sibilisasyon. Ado pa iti mabalin ko nga aramidan. Dandani kam nagranak ni General Villaramas, amiko. Kagap-kapumilang iti project sa iti hotel, sakbay ngay mayak na iti Kapitolyo. Naunag siguro ang tinakot-kot na pundasyon, amigo. Uray rabi, agtrabaho na. Amang ano sa na makaanay iti makabulan na panagkutkot da. Masapul ang naunag kinalawa ti pundasyon, tapno nalagda. Pudno reta, amigo. Kat malaksid iti hotel, adu pa iti kayat dapat akderen ang negosyo dito Santa Barbara. Wan ka no, amigo. Karaman ti paktorya ang makatulong karagiti mannalon. Ket napintas unay nagiti panggap da. Ket sapay lako ma, tapagsayaatan dagiti agindag dito Santa Barbara. Nagtulag kami ka na Ingrid, ngagkuyog kami nga umay dito'y balayo. Gobernadora. Gaputa, ada bukod ko halugan, imuno na aklatan. Wan gayam, sakbay ang malipatak. Amangan no kayat mo ti sumurot kada kami iti may sa minority town iti asidig ija Alibago.
Adayo day jay alog kara, amiga. Agtinamag ti kinapintas na apagpasyaran. Agpaiso day ta. Ngam saan lang agpasyar ti panggap mi. Idanon mi ti serbisyo ijay. Iso nga, umay ni gobernador. Oh, kasta ka di? Adon na pa sa ti probinsya, tinangidanunak iti serbisyo. Kaya't ko nga isublat ijay. Ngam nasaysaya at nukaduak ni gobernador. Naitay langal daw ang naggapuha kiti Kapitolyo. Awan mo't na ibaga na may panggap iti day tabanag. Apay, Rod. Rumbeng ka di nga ibaga na amin ken ka. Amanda. Inawis nak ni Virginia. Pambarak ko ma. Uray pa'y nga ta maitugod na da General kan Mrs. Villarabas. Inidip na latan ti cellphone na. Napintas ko magundaway, boss. Kabayatan nga gragragsak ni Gobernador San Diego nga agpabida kadagiti minoridad. Mabalinin arugyan ti agtroso. Naimbag ta naipalagip mo day ta. Matuloy manan ti agtroso kat masapol ko da pipi. Kasla mapugto akong ti pampanunutan, boss. No asino man ti manglapat. Matay da amin. Anya idong. Nawagamon ni Pepe. Naimbag ta na irana nagkuyog da Amanda kan Gaspar. Ano pa nag-shopping. Tapos anda mangag ti pagsaritaan ta. Kat niagoy lang tinabati. Naira nang agdakdakiwas da Pepe ti sentro di San Casimiro. Idi mawagak, boss. Anya. Kasanon no makita dagiti soldado ken pulis. Talo dala ang nagkukuyog, boss. Naggatang dalang iti abastuda. Ada ka no sumagmamano a soldado nakita da iti kamambantayan. Talaga niya, Tor. Gamsa na mabalin. Numuna takayat nga ipilit dagiti talo ani kusyante. Taado ka nun ti order kadakwada. Saan kayo madanagan? Kabalan dagiti taok dagiti soldado. Nga masapol ang dalos ti panakaipaknida. Sa nabali amamuan tanto nga damanan na tayo soldado, into na ipanawan dagiti troso. Awagak tumanan ida, boss. Ipanamnamak kada kayo. Ngawan makalapod iti panagtroso tayo. Naglamis gayam ditoy. Naimbaglakit din ta sinakbayak tinagitugod iti napuskol a pagimang ko. Talaga, Boy Scout ka niya, Ma'am Ingrid. Anya ti kunam, Chato? Boy Scout? Itaom, napagkatawam ni gobernador. Talaga ngayong gagarak da ita, tapno katawa kayo, Gob. Kakaisura may kantay manan iti kundaway nga agaliwaksay. Uray, apagapaman lang ang makapaginan ti utek. Kanang iti ado at trabaho iti Kapitolyo. Awan garod, Gob. Ni, kitaan nyo ni Ma'am Virginia. Nakapaspas na ti panang buya na iti aglawlaw. Napinta sa talaga ti panggap tayo iti ay tayo dito, Gob. Nung anya ti serbisyo akabalan nyo nga ipaay, maipaayo lata kada iti lumugar. Ano nagiti lokal na produkto na dito ya suportaran ti probinsya. Ngam parang kunak ang mga numasapol na ti pinansyal na tulong tapno at adda pa ya mapasaya at dagiti lokal na produkto na. Mabalin tayo tagpatulong kini General Villarabas. Kaya't ni Mrs. Villarabas di tumulong. Kabalan tayo pa lang dito, Ingrid.
Sa tiamok, adda pangalan ni Virginia iti pundo para iti daytoy. Ay, husto da itagob. Mabalin na nga sa rin ti bukod na kwarta. Kandakal ti may tuloy yung kinkuan na gob. Kaputa sigod mo, tadakal ti investment nyo. Sakbay anak gobernador kayo. Nagagkuti pagsarsaritaan na bus ken unit in cellphone dong. Ada karudum tangal shipment iti mabi. Nabibilig ka naman nga armas na gijay. Iso ngagsagana kayo. Yung kasano na iti bus. Naingat pa lang iti pan nakabantay na iti pantalan. Tinalpas laang anatay ti awan mabalinan na, agoy. Tatagibas itam samat ti kabulan ni boss. Inaramid tayo dayto din. Sumanglat ti barko iti igit ti baybaying awan pantalan na. Agusar tayo iti speedboat. Oh, nangag mo? Agsagana kayo na imbag. No awan ni Gaspar, sika ti kadwa ni Idong agoy. Ket may giddato ti dadateng ti shipment iti pan naka-deliver dagiti napukanan at troso. No kunak asan nakakabailan ni Ador nga oray gobernador. Awan maaramidan na. At dayo ang nabilbilga. Agplano kami na imbakin Ingrid, iti nasayaat nga rami din misak pa nga agsubli kami jay. Dagiti lokal a produkto da, ti kayat ko nga ipaayan pa lang iti importansya. Kabayatan nga plan-plano kayo. Mabalin nyo lahat nga erapin na iti Reach Out program nyo, amang ipa iti livelihood program. Uwan, honey. Nay, rabin nga mapdapay na umawag. Ni Major Cordova. Hello? Olya? Apay, honey? Sana mabalin da ito eh. Inton bigatan nga ituloy tatyag sarita, Major. Urayan kayo ka ni Colonel Mercado inton bigat iji opisina. Lapdan tayo da. Igam Ken Village. Agplano kami anayang bagin Ingrid iti nasayaan nga ramidan mi. Sakbay nga agsubli kami ijay. Dagiti lokal a produkto da, ti kayat ko nga ipaayan pa lang iti importansya. Kabayatan nga plano kayo. Mabalin nyo latang erapin na iti Reach Out program nyo. Amang ipaay iti livelihood program. Uwan, honey. Rabin, nga dapat na umawag. Ni Major Cordova. Hello? Anya? Apay, honey? Sana mabalin na ito eh. Inton bigatan nga ituloy tatag sarita, Major. Urayan kayo kan ni Colonel Mercado inton bigat iji opisinak. Lapdan tayo ida. Apay, anya da jay? Anya timbaga ni Major Cordova, tanagrabi nga mawag. Talaga asaan amaming garagi dya managdakdakas. At ka naman ang nagpukan iti kayo. Anya? Kat kasano nga rodan? Anya tinamay anda ka dagiti napukan na troso? Impanaw da kano adagos. Saan da analapdan ti traka nagkarga iti troso, tada man ang nakalaban ng iti soldado. Anya man ang dito napasamag. Awan ka din ti pagpatinggaan da gito ang mapaspasamag. Sana da ito ti dita pakaturugan nani. Aginanatan. Inton bigatan nga si kasuketoy. Uray agan ano da. Saan da ang mairuwar na gijay at troso.
Talaga ang mapangnamnaman kayo. Naimbag tanay darasyo ang ilamang itinalawa abudigak dagiti binago na troso. Urayin nyo tibilin ko no kaanong ilusot yo iti probinsya na ita. Sige. Bye. Agoy, Idong, aginom kayo lang. Agrambag tayo. Bye-bye anyo ni Gaspar. Aw, nalawagan ang agbitin. Nagsaritaan niyo, itinawagan niyo, boss. Kunak man nun naingat, ti pananggor niya na iti soldado iti kamambantayan. Dahita ti pagkuna magoy, no kasano ti kinabilag ko. Awan ti makatubang, iti kahit kong aramidan. Awan ka di nakakita soldado kadag iti naipanaw at troso, boss? Ha? Adda, ngam nagilaban da. Ano? Ada ka di natay ka na iti soldado, boss. Adya ka mo. Awan ti bibiyang ko na daman natay. Tinapadag kanya. Nagbaligi dagiti binaon ko anang ipanaw kadagiti binagon at troso. Amumpay lang amin, no ada natay, agoy. Naipadanon laki di dayto kini Gobernador San Diego, boss. Uray mamon na. Sana kamalapdan iti kahit kong aramiden. Kas itinakunak. Awan ti makalapad. Iti ad-adapay aparagbaknang ko. Talaga adi mamingga dagiti ama nagdakdakas, madam. No asino kat ngamin dagiti awanan pain nga arami diti daytoy. Sapay no di nagrabiin ngay mawag ni Major Cordova. Dandan ni Jack na alat ituturong kak. Naimbag no saan da pa nairwar iti probinsya dagiti truso, madam. Naalirto dagiti soldado. Saan dalakit di ngay palubos ang mairwar iti probinsya dagiti truso. Sapay kumatakas ta ka, madam. Matiliw la kumaida dagiti pan nakabagiti lintag. Tapno maminggadan. Itay dimteng kami diti Kapitolyo. Apag iswa na sabat ko tilugan da Major Cordova ken Colonel Mercado, amigo. Dandani kay gayam nagrarana diti opisina, amigo. May panggap iti peace and order tinagsasaritaan mi. Nabayagan nga awan napasama ka krimen, amigo. Pudnoreta. Nga masapul nga adapay ang mapaingatan ti panakabantay na iti checkpoint. Namabalin, awan dakas sa mapasamak. Naranamot nga rot nga datad General Villarabas. Podno day ta ako nam, amigo Ador. Nang runa, taado ti turista nga agpaspasyari ti probinsya. Kaya't ko anatalgad ti kasasad ti probinsya. Aramida kami nakabalak amang lapad itan yaman at dakas ang mapasamak. Nay, apay nakarupangat ka agoy. At talang ron amadlaw ti kinamuro arupam. Uray, talagugo po aklatang sika, Idong. Nanatindog laki tinatraffic na doon. Pudno ti patapat tatoy di rabi eh. Ken nagseretaan da boss ken Gobernador San Diego. Ad-adda nga imenget ti panang checkpoint dagiti pulis kadagiti lumabas alugan. Lukas tayo lang. Kasano kaya may lusot tayo na ititroso? Ay, saan mo na problemahan pa'y dayta? Mandaw, tarangam tiagmaneho ah. Hindi, boss. Hello, boss. Agoy, kumusta tinang ibaunak kada kayo? San kayo manlangan nga umawag?
Kundi kayo mo nakasobre dito opisina. Anda kami iti karingan tinakatatid do ka traffic, boss. Pagsardangan ang iti pulis iti checkpoint ang iti lugan. Rikisan da. Nadento kot na paltog. Talaga, madanya. Nukasta da uplan bakal da. Naka-red alert, dagiti pan nakabagitilintag. Masimro na kuna yan, boss. Sa dilawan pa lang ni Inong Tikamurok. Anya? Ipulong mo pa'y lakanyag da ita. Makamu kay ditan. No anya taramiden dagiti pan nakabagitilintag iti kalsada. Bye. Ay, talaga dandalin di agaraw ng itilogan. Makapasyodot ti kastingar aramida ng iti pulis. Sige lang, Adol. Amo nga aramidem dagitoy, takayat mo alapdan, dagiti kayat ko nga aramidan. Ngamtisan mo nga mo, nakasaganaak. Naplano animbag damin. Urayak lang ti dadatang ti kargaminto. Awan makalapad, iti panagakop ko manan iti addo, apirak. Agmay-may sa ka magkayam dito yung opisina. Amanda, makakigkigtot ka. Sumbrek kalatan di opisina. Nadlaw ko sana nakatrangka ti ridaw. Apay ko mangagtuktukak pay laeng. Ken maan ano asumre kaklatan? Asawa ka man. Itaman pa'y ngay may ka di opisina. Itay ngamin makariingak. Awan ka ni Jibalay. Kasano nagladaw kamat nga gring kat masapol masapa karumwarga po iti negosyo. Awan nga paiswa. Apaya nakatrap-trapi. Apaya sakti pagdamagam. Mapankagdamag kinig Gobernador San Diego. Diya ka mo nun niya tagtartara iti utak na. Apay, adamagag pay laeng kenkwana. Trabaho da ita, dagiti pulis. Madlagayam. Sabay ko ma. Tamakapudno da, ket awanan tidda ka sa mapasamak. Naldawan ka man na dimtang diti balay, Amanda. Itay pa yamot nga orayak ni Ingrid. Kasta ka di. Amangan no na traffic. Among kagap-gapok ija opisina ni Rod. Aging gaan na panunot ko, timang pasyarken ka. Saan kami pala arimor ni Ingrid? Isagsaga namin dagiti masapol nga aramidan may iti panagsublime ija plan. Oh, no kasta. Saan yo analpas ti gagarayo ijay? Idinapan kayo akadwayo ni Gobernador? Napan mila kinitan no anya ti mabalin nga maitulong. Napintas a lugar ijay. Naulimag. Naunos dagiti tattao. Kan disiplinado da. Oh. Anya nga Rod, ket kabambantayan na kunada, amiga. Amanda, kapada tayo matlang ida a tao. No daduma, adda pagimbagan ti kinainosente ti maysa at tao. Nangagkumanti nagsarasarita nyo tayo kan Madam Amanda, Madam. Nagkaharungot tayo dyan, may bagbaga na. Nakigtutak nga Rod. Ang inkargatak ti misam. Diyak lang amin impadlaw ti pan nakasair ti riknak. Oh, Madam. No kumamakapasyar ni Amanda ija apland, makita na kumatiklase ti panagbiag dagiti tawi jay.
No kasano ti kinamanag sa nga ilida. Mabalin nga agbaliw ti paniriganda. Aglaplapusanan da ngamin. Bak nang unay. Nga mas taawak man iti dayjay madam. Sigud mo't a gobernador idi ni Sir Galvan ti nga asawa na. Saanon aday ti pagsaritaan ta? At tuy tay papeles ang masapol ni Ador. Dito'y kakadin ang mangal daw? Ay, wen madam. Sa nga ilyon sa nigob da General Villarabas. Makamu pa lang dardor amang kadkadwa kinigob. Agsagan na kayo adwa idong, agoy. Saan yun anamnamaan pa ni Gaspar? Agsagan na kayo kidi. Sumangpet ti kargaminto ititing nga tirabii inton umayngal daw. Dahil tinapayagan ng urayan may abilin mo, boss. Kasano? Nakaingat na iti pulis. Apay, kabutang mo dagiti pulis. Patyamot ina. Sumanglad ti barko iti iti baybay ti ili abaraar. At abasit tagipuro itaday basit iti takdang. Agusar kayo iti speedboat. Sige, boss. Awan ti pantalan ni Jai. Ket saan ababambantayan? Isungawan rason asan tayo ngagbaligi iti daytoy ng operasyon tayo. Saan la siguro analwadan ni Amanda titila na Virginia? Naimbag tasaan mo at tinutupan. Diyak kaya't nga dasaan mi apag kinawatan. Uray saan kami nga agpada iti kapanunutan. Kastalat tibak nang ako na ni Chato. Tanangag na ti panagsasao ni Amanda. Adamot kayang masao ni Chato. Baknang mo't niya bigorod. Ngam saan na madlaw at agibasitan na nagiti nakurapay. Gaputa sigud a gobernador, honey. Diyak no anyamot dagiti aramiden ni idi ni Amanda, apanang suportar na iti asawa na a gobernador. Panagkunak, saan na napatagapagsaritaan pa dita. Nanya, tinamnamaman na sayat. Ituloy mo lang. Uwan, honey. Saanak nga agpatinggang agpanunot no anya pa'y dagiti nasayat ang maitulong ko kadagiti umili. Saan mon anay lemang kini Virginia ti kinatangig mo, Amanda? Anya nga minti pang laisam kadagijay nga gindag iti daya lugar. Kasano? Imbaga na kat ngaminen nalina ken man nakagayam dagiti tattao ijay? Katpud naman. Anya ti kunam, Rod? Ulito man. Asawa nak! Rumba nga siyak ti kanunungam! Sige man lang. Ang mga nuan niya man ti pagturungan ti saritaan ta. Ang mga nurabrabi ngagsinsinong bata, awampay uli magkadata. Mabwisita kita nga aldaw. Ay! Iturog ko man laangan. Nasaysaya at pay. Tapno aginanamot tangiwat mo. Agyaman na, Colonel Mercado. Masapol nga ituloy yu tinaingat apa nagmantay yu iti checkpoint. Ken karagiti pantalan. Makitinulong dagiti soldado kada kayo. Tapnusan nga agbaligi dagiti managdakdakas iti panggapda. Nang runa, ket saan nyo pa'y anabirukan tinakailimangan dagiti binago na troso. Wan, Colonel. Masapol abantayan nyo nagiti paset ti baybay apakaisang ladan nagiti illegal na kargamento. Wan, saan lang iti pantalan? Uray pa nagiti daddo maaposible apagsang ladan da. Nabagaan mo't kat din nagiti Coast Guard.
Oh, sige. Juan Carnal. Hasta pengrol. Bye. Wah. Masapo lang may pakantingipan tilinteg. Tapno agpatinggan lagi tiyaya managdakdakas. Gob! Kalkalpas mo yan nagsarita iti Pangulo ti Barangay Affairs. San ka naman matuloy ti ay dagiti sa nga ilyon nyo kumapangulo ti may sa kooperatiba? Sige lang. Awan na nyaman na. Ano ti sa baling aramidak? Inawagak ni Colonel Mercado itay. Takayat ko nga adda pa iti pan nakaingat ti checkpoint. Sapay ko ma, taawanin ti dakas sa mapasamak. Bueno, tikayat ko, malapdan tan niya manadakas sa mapasamak. Maparmek ko man nagiti managdakdakas. Addan to nagtapagpatinggaan da, Gob. Awan tinangat nga to ngam tilintag ko na dangarod. Nasayata nakasarita mo ni Pepe, Edong. Kahit ko asigurado ti panagbaligi tayo. May gidan ti panakairwaran iti probinsya dagiti troso. Kain isasang petikargaminto. Tapno matikaw dagiti panakabagiti lintag. Napinta sa plano, boss. Hindi plano. Boss, umtang ni Agoy. Anya kayo aya. Agsagana kayo. Hinton rabi sumangpeten ti kargaminto. Nakasagana kami aminan, boss. Sigurado. Awan makalapad iti pan nakay-deliver ng iti kargaminto. Saan kang agsigsigurado, Agoy? Di mo ammo na niya ti plano dagiti pulis. Pudno dahi tang imbaga ni Idong. Ngam saan na mabalin at dagiti pulis ti agbaligi. Idong, dahil tawanan ti talo ng speedboat ngagsasaro na sumanglad iti iti baybay. Tara sa inyo, tagikarga-karga iti kargaminto. Kumita kay ti tao. Kasla ti barko mo dagiti Coast Guard. Coast Guard nagpaso. Nagduduma direksyon di paggapuan ti lawag. Salpag. Pulis! Kasano nga? Saganang termas mo. Bayan nyo na nagiti nakalugan ka nagiti speedboat ti agilugan ka nagiti kargaminto. Sangwan tayo nagiti pulis kakadwa. Tira! Igam kan Bilay. Ito man ang titalong speedboat. Nagsasaro na sa mga laditigi ti baybay. Darasan niyo tagikarga iti kargaminto. Kumita kay ti tao. Kasla ti barko mo dagiti Coast Guard. Coast Guard magpaso. Nagduduma direksyon ti paggapuan ti lawag. Pulis! Salbak! Kasano nga? Isaganang termas mo. Bayan yun, anang iti nakalugan ka ng iti speedboat, agilugan ka ng iti kargaminto. Sangun tayo ng iti pulis kakadwa. Itan! Salbag! Nasaganaan gayam ng iti pulis ti operasyon tayo. Kasano ka namuhan na ito'y? Sige, nagawa niyo ito ikarga. Makapanaw tayo nito'y. Salbag! Bumalbalas na. Salbag! Nakadwa na soldado! Delikado na ito, Hinong. Sana mabali na mapahit. Tayo, tinanti ko operasyon tayo. At dan teruray ngawag. Nimut gaya mamanda. Hello. Hello, Rod. Nabartay ka kon. Diyan kun kabaylan tiagman niyo.
Awan. Ang mga no na imasan titurog da. Kung nasakit sa tiyan na. Nabartek da iti quarters da. Kat, kasano nga rodan ti panaggawid ko? Kadwa mo't nagiti amigam. Makilugan kalangan kadagiti dabukod na lugan. Kadi batik dito'y sango ti kasino? Kasanon no damang takao. Agway sa modelo ti lugan ko. Agad saan da basta-basta malukatan tiri daw na. Ngam, amok pa yan no maipamuspusan dagiti karnapar. No anyakit di ka po na nagbartek ka. Ipaturay mo tisan ka ama kamaniho. Oh. Anya pa'y ngay? Sige, ikarig ka tagtiag maneho. Makamuditan no may itong parak. Anya? Takonsinsya anak pailaan. Aginayad kang agpataray. Tinapatag, may sangpet mo tibagim dito mansyon. Hello, Colonel. Honya, madam amakilablaban dagiti pulis kan soldado karagiti maatap akamang ti sindikato? Sige. Bagaan nyo dagiti pulisyo. Nasaan dang ipalubo sa makalimas da. Agyaman na, Colonel. Bye. Oh, honey. Nakaraing kan? Anya ka dito orasan? Pasado alas 9, Trabi. Ituloy mo lang kay maturog. Masapa kayon sa arumwar kaning ridinton bigat. Apay, asino dyan mawagyan ka? Ni Colonel Mercado. Madama ang makirangranget dagiti pulis karagiti maatap a sindikato iti igit ti baybay. Abatog ijay tagipuro. Ha? Naimbag ka na amon nagiti pulis ti operasyon nagiti sindikato. Oh no. Kanaknok kanibusan ako na. Tantani na kitin tinong party truck. Mabitlang. Sa dilo ka dito nakadantanon ako na. Nayawawa nagsamit din. Talaga anak karti parte ko. Putok ka dyan! Ay! Matayag samit din! Sige, kamatan na kami lang. Salpag, saan da kami nginggan akamatan? Saan ming ipalubos ang maagaw yun dagiti kargamento? Batay kayo! May malis na. Ang naman na napagtugan ang kadwa tayo, Winong. Ito yung pasangwanan tayo. Kabusor, delikado na ito, Agmaneho ka lang, ugok. Sabtan tayo da apaputukan. Sige nga kadwa! Banat! Silugan nga yan ang itadong armas. Ayan na ngay. Patayin na tayo lakit ni Boss. No, may pagaw tayo na kinay. Nadaywan tayo lang di mangkamkamat ka na tayo. Sa tinun na ito yan tayo. Nayaw-awan tayong samat tayo. Isardang mo tilugan! Anya ati! Isardang mo tilugan! Ito. May sardangan. Abay, bugbog kawan na kinin. Anya ti kayat mo!
Dataado at pinatay. Sige, umasot ka. Saan mo ipaturog na patog mo? Abangan na makalipit mo. Loko, saan mo ka di amadlaw? Awanan itilikodan ta, asumursurot tilugan anak higargaan tinabibilag nga armas. Huwag paso. Kasaro na ito yan. Patayan na ta ni Boss Rod. Ibiltam tilugan. Darsam, saan tangag parparang kinibos, aging gaiti saan ta makita tilugan nga ayan dagiti nabibilag nga armas. Agasam numano agasot aribo ti bayad dagitay. So tinong agpaisuntayan tayo. Nasamag akay kayuan ni Tanli. Sagat dapat deras. Mapit lang. Ogok, bumaba ka. Tagsenyas ka. Narigatan no may patakpuak tayo iti diraas. Agan anad ka iti panagatras mo. Hanya ka di tinapasamak king ka. Kunak no saan ka na makasangpot pa, Amanda? Nausawa na ka din na oras, Rod. Malamin ka di? Ito nakadalikap-kap ka? Kasla sumsumgarak pa ilang aging kita. Kapoy tinalaw sa bartek ko. Diyak na puutan no sa dinuladitan tinaturturong ko. Diyak kumapay nakawid. No awan tinakakita kanya ka soldado. Anya di ko na. Soldado. Apay nakadandanunam. Gaputan na karo ti bartek ko. Dandani ak gayam nakadanon iti checkpoint dagiti soldado. Dandani nak ngamin dinong party truck. At sak masinunuunoan niya ti karga day chay. Ti truck na karga ti troso. Di kwan. Kanata na kang kiti putok. Ti amok kanibusan akon. Anya. Rod, asibayan nakman. Umuli akiti agdan. Kahit kung tiagina na. Sige. Kaslaw. Umay ka. Tiksak. Kasano na ito yan? Saan tanan na sarakan tilugan na nakaikargaan na gitinabibilag armas? Salbag. Namin adun nga inawagak ni Cardo anang maneho tilugan. Saan mo't asumungsungpat? Saan nga ta naagaw na itipan na kabagitilindag na gitinabibilag armas? Namnamaan launay ni boss ngagbaligi tayo ti dayto nga operasyon tayo. Italaang amapahay tayo. Ay na, patayin na tayo laki ni Daychay. Mabuti nga't nagparangkan ko na. Sakbaya matuntunan na tayo dagiti pulis. Pumanaw tan ditoy. Sumapol ta iti mabalinta pay laeng apagyanan. Nakaturog at dagos ni Amanda. Ngam aging gaitawan pa'y awag da agoy kanito. Diyak magustuhan na ito eh. Sana mabalin na mapahid da. Nagpintas si Planok sa kalpasan. Samot ngay suda. Alas 3 gaya man. Hello. Anya? Saan apod na dayta? Kablawan kayo ti Baligyo, Major Cordova. Talo abagon ang nagkarga kanay ti troso tinatiliyo iti checkpoint. Good word. Awan pa report ni Colonel Mercado kanyak. Ngam sapay ko ma.
Nagbaligi na anangagaw ka dagiti kargamento. Ang mga nor-orain na pala yung report ni Major Blanco. O sige, ijayton Kapitolyo ngay tuloy tayo tagsarita. Abay. Honey, dahito yung tikapem? Agyan mo na. Amom, maragsakanak na nagbaligi na iti soldado ang nangagaw karag iti bagon ang nagkarga iti troso. Kaya't mo asawan, naggidan ti pan nakaipuslit ko madag iti kargamento kan kadag iti troso? Puno na sikap na iti managdakdakas. Ngam saan daan naliklikan tingipan tilintag. Anya ti kunay ha. Nagpapadak kayo langan ngay nutil. Nagbaligi lang arudan dagiti soldado ang nangagaw ka dagiti truck ang nagkarga iti troso. Sa napaagaw yu pa dagiti nabibilig nga armas. Anya? Agpapadak kayo nga wan serbina. Si kamot. Patayin kayo manlangan. Boss, saan? Inaramid may amin nakabalan may. Ato dagiti pulis kan soldado nakalaban may. Sinalbag kayo! Agawag ti paltong ni boss. Makigasang gasotak. Nangagkuti padamag iti radyo tinapasamak iti Rabi Virginia. Kasla gumatmat din tinapasamak. One Ingrid, agasam ta nagkadua pasamak iti Rabi. Ti pagimbagan na, nagbaligi dagiti pulis ang nangagaw ka dagiti nabibilig nga armas, e dinto ang naagaw mat dagiti soldado dagiti bagon ang nagkarga iti troso. Sumagmamano abiyag tinaipatli. Banag ang nakaladladingit launay. No payad adu tinapasag ka dagiti managdakdakas. At damat pamilyaan na panawan dagi chay. Nakasang apanunutan dayta Virginia. Tapno laang ada pangalaan at pangbiag iti pamilya. Uray agaramitan iti dakas. Ngam, biag damat ti kasukat na. Day talaunay ti nakatignayan tirignag. Ngam daytoy apagteng ti ad-addaan ng idurun kanyak. Tapno ituloy ko dagiti agdama nga ar-aramidan. Nakapanaw gayam da Colonel Mercado kan Major Cordoba, Gob. Napakot mat pasiti pa nagsasarita yo, ah. At ito nagiti naala-ala dawan nagiti naagaw ng armas. At kakabilag ng armas. Malagip ko lakit nga ron dagiti naagaw manan dagiti pulis nga armas, Gob. Kasla, nabibilag manan dagitoy. Na ito yung matinadawan nagiti bagon ang nagkarga iti troso. Agasam nagdadakkel dagiti atroso. Sayang, Gob. Owen, masayang anak launay kadagiti napuka na kayo. No sino man dagiti antay tilikodan dagiti apagteng. Masapol nga agsungbat da itilintag. Ay! Nakababain lakuman ang maamam da ito eh. Dagitimot ngamin amigak. Gapo itinalaos sa bartek ko. Nayaw awanak. Naimbag. Tadadagiti soldado anang tulong kanyak. Naimbag, ta saan ka nairamraman iti panagrarangat dagiti soldado kan kadagiti managdakdakas? Nakasukat kagaya man, amiga. Ay, amiga, naimbaglaangan. Agasam day diyan na pasamak. Tsak pulos malipatan. Oh, apay, ada ka di papanan nyo manen?
Saan kayo kadi napabutngan iti napasamak? Adala ang mapan mi kasarita, kakuyong minto iti ipapan mi ije aplan intun bigat. Gapo iti napasamak. Ad-ad dapay anaturudak amiga. Patsa nga da marami da kakas asawa ti gobernador. Tapno maminggan da gito'y paspasamak. Nuan niya pa'y lang tinang istorya mo kada Virginia kaning grade itinapasamak yung kay Dirabi. San ka kadi amabain? Diyak nga rod nagawid ang tiriknak. Natayak ko man na nadungparnak da dya atrak. Nagiti notela. Ay, uwan gayam. Nakasubliak mo't langan dito'y balay. Ngam saan ka pa'y matarimual? Yunton lepas pangal daw. Iso ti papan ko yung opisina. Iso matlagayam nga awan pa da Gaspar kan Edong. Sige. Tay tuloy ko man ti maturo. Sige. Saan ko amay liwag tinapasamak? Mangnamnama aklakid din. Kalpasan na. Agkasumpay akwarta na gitya yung armas kantrosa. Ti amok matikaw dagiti pan nakabagiti lintag. Ngumkasla nakasagana da anaimpag. Iso ang mabalin. Jak pa'y lang kaya makita dagiti kakatuak. Nang runa jak kaya makita da jay asa Diego. Salbag ka agoy. Amom lang nga rudan at traffic. Paspasan pa'y lang tagpataray. Tandani ka lang nga rin nakadungpar itayan. Masakit pala ang tibagbagik at tinanong ni boss. Kaya't ko di makabalis. Kaya't mo tayo pulong akin ni boss. Sanlak manakarkarita ni Dong. O mga nudwata pa'y ngagpinlaltog dito nagtilugan. Di makasinabat talugan. Lugan lakit din ni gobernadora. Nay, anya ti pampanggapam. Lupadong parak. Kat matay. Nabalas kon ni Gobernador San Diego.